Ó decór nojuwan, fúno kúli diyan hán. Solo ebar beggún mili zaigói jihador moidan. Ó decór no- Iíne yó alekin ARSA hók de yían. Ibá Kuran adde hádisor foundation diyaró ibá kayem óiye de yían. Tará hók hoódde yían bekkúne zane. Itará bout malumat ókkol goréyo, malumat ókkol loiyó. Lonor baade yó tará aái no fare híyanor mazé. Híyanot aái no faredde, ói ze Mokkar Kuraicé zeén ót faiyé, Mokkar Kuraicé zendilla ót faiyé, ehón de añárar bútor kanun zibá asé, ibá zodi eri di félailé mottor, añárar monmanito gorí no faijjúm, añárar ze matbori asé, sóddari asé, ibá zaibogói. Yá yó añárar ze Rohingya ókkol asé, iíne salak. Salak de nize baade hoói fare de keén, añára ze Rohingya ókkolore búla botka mari aró foicá de hamai farir, maincóre hór hábai farir, maincóre dehái dehái dhoilla bodhoilla fon ókkolóttu de thiañ loi farir, iín añára loi no faijjúm. Añárar matbori goittó saádde, sóddari goittó saádde, ukkata bointo saádde, endilla roís bointo saádde, ibá añára boni no faijjúm. Yíanolla bóli honó cómor mazé ki gorí no farer? Kobul morra kobul gorí no farer de, ekkebare kobul gorí no farer. Hóddor mim mazé tágiyé goi. Allah taala manúic ókkolore banaiyé, banaiyé de zibá niki ki hoó? Fitra. Fitorot, fitorot ze añára Rohingya hotá hoó fitorot, maincór fitorot zibá asé, yían de asé Allar hókumor ze Kuran adde hádis asé, íbar mazé. Oinno oinno hoilé yó kessú no háçibo, hoóde bekkúne mili aró hoóde ibáre hoóde jadugor buli hoó. Tóile endilla gorí fúnonor baade taráre Allah taalaye hoóde tarár loi aró Rosul sallallahu alaihi wasallam Kuran loi aró mani mazottú Allah taalaye forda di félaiye, tóile tarár dilor mazé gari no. Tóile húbohú añárar ze koum asé, Rohingya ókkol, Rohingya ókkolóttu héndilla óiye, Rohingya ókkolóttu héndilla óiye de, ze bidecór mazé zetará ki asé, activist hoó, ziín niki lidar buli hoó, itará yó mazé mazé hoó de fúna za. Añáráttu Mog loi aró maramari gorá foribó, maramari gorí aró añára ki no faiyúm, añárár hók añára no faiyúm. Híyan hoó. Ar musolman, añára musolmanor aulad, tará yó musolman buli aró hoó de no ni. Te musolman óile bekkúne zane de keén, zedún Allah taala duniyai banaiyé, zeto jinis ókkol banaiyé, Allaye banaiyé de yían zani bekkúne. Híyanor uore furafuri zendilla biccác gorá forer, endilla biccác no gorí, ói dimokrasir uore, nizor átiyar wagaira uáni anor uore, ó maincór fisor uore, Amerikar uore, ki ane de itará, ekin Allar uore zendilla ana fore, endilla ekin ane de. Tóile zedún manúic ókkol aijja, kemfor mazé, oinno oinno zagar mazé zedún mukhalefat ókkol, zetará dalali óite, zetará jinis ókkol gorér.